Kublai pi barosh katup Khubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentakas ngi kilong. Lejngo ulat bidi MISHRA ya ka TURA ban PYNSTET ya ki JINGTREI ka SORKAR. La PLIE PAIDBAH ya ka GANOL Small Hydro Project. SLEM SHUH ban yo UMDIH halaying la SEM ki SHNONG ka THAIN NONGPOH. Ban yo MADAN IALEHKAI ki SAMLA ka SHNONG SYAD-RIT. Tementai ne phai ki Khubor ki ba khambnia. Ulat ke Jylla, Dr. BD MISHRA, ulat lejngo eka nongba TURA haka LEIT u kelalengkon, ban PYNSTET eki JINGTREI jo ki tenat trekam ke SORKAR haki district jo ki luom Garo, kamtam nilai TURA West Garo Hills District. Haka jingkendo bat ki officer ba pet ki tenat trekam ba pher, bat ki kli nong sensyar ya ki district, ulat ulai Khublai kitbox nem thama ya baro bat ula kentu yeki baki long kibor ba kongsan joka SORKAR Jylla ban wanra eka bahaga mian haki paid nong SHNONG haka Jylla haka ni ka THAIN. MISHRA ula banjur yeki bor district ban sei kibut kibor ban wanra paho yeki marbam ki bala sedang ban duna bat kerdu haka ni ka THAIN. Haka ni ka jinglit jingo Yaka TURA, ulat ulaya kendo ikinong alam ka Garo Hills Autonomous District Council, JHADC, bat ula kentu ban pentri kamlut ploin, yaka pisa balamang nakabenta ka JHADC, kenang bakin kiyo yaki kampenroy yaki PAIDBAH ka ni ka THAIN. Lale buramru ya ulat da ka TURA Campus North Eastern Hills University, haka ni ka jinglit jingo yaka nong ba TURA. Ulalit pet yaki JINGTREI yaka yeng jeng ulat Governor's House ki badang yat syat chaprang hagini kisni. One, education, this university. Second, the administration. And third, the development. Now, as far as the university is concerned, clearly there are three parts of it. One is the administration, the second one is the faculty, and third one is the students, those who study. And the third one that's most important. So as far as administration of the university is concerned, the administration, in addition to managing the affairs of the university, they must do crystal gauging, very important. They must do crystal gauging and look beyond what is apparent to everybody. And that is how it should go. The aim of the management of the university, of course, it should be a very good administration. But most importantly, what the next batch of students they should do and what will be better for them than this batch. Yaka GANOL Small Hydro Project, kabaka SORKAR Jylla kalamat phang nadu kasnam 8,000 khatsaw, la PLIE PAIDBAH do Menteri Rangba ka Jylla ukonrat ki sangma, haka saw tarik u kelalengkot, haka jingdan lang ki Menteri Kabinet ki bakentup, ya uba Preston Tensong, James PK Sangma, bat u advisor ka SORKAR Jylla Thomas Sangma, bat ki engineer joka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL. Menteri Rangba berusembut Menteri Rangba kila penpau ya ka jingkmen ba menta ki PAIDBAH ka THAIN rilum Garo kilala ban yo ya ka ding elektrik na GANOL ki ba baro sikata kila mat ya ka jingkurdu ka bajur khamtam nilai haka por telang bat per em. Kani ka SLEM penmi boarding ka laban penmi hadu 0.1 megawatt. Uba Preston ulong ba kani ka jingpli PAIDBAH ya kani ka SLEM penmi ding elektrik kalong ka jing ai sngoba snem thamai shiki PAIDBAH ka Meghalaya ki ba syong basa hakilum Garo. I'm really happy today. It is a red letter day for the entire state of Meghalaya, and also this inauguration of the power GANOL project here in TURA will go a long way to serve the people of the state, and it is also, I should say, the government has given a New Year gift to all the citizens of the state. So I wish this project will really go a long way and help us in generating the power throughout the state. Menteri Ketenat PHE, uba Renekton Lingdo Tongkar haka saw tarik ukala lengkot, ula thong mau nongrim yaka skim umbam umdi naka skim Jal Jeevan Mission JJM, kabatip kum ka NONGPOH Greater Water Supply Scheme NGWSS, kabadai ka skim umbam umdi ban penpoy shaman kitliu yeng haki SHNONG hathain NONGPOH. Yakate ka jingalang la penlong ha District Library ha NONGPOH. Kani ka project scheme umdi entay haka jinglut kaba
She spotlight pun hinyo phuwe klur tengka daka jal javan mission lengba ka Ministry of Jal Shakti joka sorkar pedeng bat kumju ru naka sorkar Jylla. Hakate ka sngi la don lang u ba Mirul Bonds aim MLA NONGPOH ba Balajit Rani MDC u Syed Mohammed Andali Brazi Commissioner and Secretary PHE ka Kong BM Lindem Chief Engineer PHE ka Jylla ki officer ba pher na katanat PHE ki noyalam SHNONG bat ki wei ki riurang ba. NONGPOH atas laskim, kereta NONGPOH atas laskim. Nah itu sebenarnya yang kita observ barcode bagi wei di bankan, di dalam kami kita langsung kita kesal langsung ngitip kebangkiran ini, emang kurang maka kalau sisa kajian kalau kamu hadir kayak cooperation yang kajian langsung baru. Ngasutan itu kata-kata kepada yo kekelar dari pertama ketika mission jong kari India, ke mission jong ke state government, bakita ke mission kalong bantu poin habaro kitlew ye jong kino SHNONG ke SHNONG hadir ke state jong ye Meghalaya. Kanlong ka jingkmen bat ka jingkermen ya kalawai ki khun SAMLA ka SHNONG SYAD-RIT Ribhoi District hadin bakilayo eka MADAN LEIT bathamai maria sedang usnem thamai hajar arphulai. Ya kani ka MADAN la PLIE da UMLA ka Sning constituency uba Jason S Maulong ka balamang pisa lengba ka skim SRWP. La PLIE PAIDBAH ekni ka MADAN haka sautarik ukalalengkon hakaba la sakhi da uba Bobby L Nongbet District Sports Officer uba Jylla uba N Nongrum urang ba SHNONG ka SYAD-RIT uba SA Kela kinong kitkam ka SYAD-RIT Sports Club kilong kemi ki khun SAMLA ka SHNONG ki hybrid bat ki wei. Layo snguru eki surbat hyang bami nadu telong do nur jeng kilong kemi ki balarwai pedang sngo bha rengkat ki jingtem babang sur bat ki jingshad na ki hybrid jong gani ka SHNONG. Uba Jason ulai khuble kitbok ya kinong shong SHNONG bakilayo da ka MADAN thamai. Ulapan pau ka jing angnut bana kani ka SHNONG bat kani ka MADAN kan penmi iki klur ka lawai ha ki babun ki liang jong ka sport. Apa keren benda? Orang kerja kan buat kan pesa pun soalan. Lagi kan nanya kan, mo? Kan nomor ni kan karbon nak buat seorang ni. Dia kan ni pemdikin ban artikel. Kung bagi Islam kiblaya. Mo? Bila ai kata akti kaman kemudian kejikur kerja tapi ka kampen leno Barangay ba hakini kiblaya kibanwan. Akwa berpinis nok tilang kan sesi. Ngarung amuhan buang kita Ramadan dalam tangan ni. Nasutu girakan di galeri. Gidong kita ki chain fencing gidong kam ke MADAN ba company head kam kenya company head susu kituan ki jindong kam ni badakan mau kene na kalian juga ba Jason gidong senda berpi kesna bimbat ju art tene kata waju art tene kata ai do namta nama bro hat ketika jompi ki pata pimde ban art tene kata atep bahan ni SHNONG klab bon ki jingerap hang ni SHNONG kat bangala persang mele ba bahana ba batam kani kamadan nganget ba begini ki khun SAMLA mo makin yo banwan le ka kumatren ni madu kala mene kam disu ba pinsyo wan mene song ni dikat ni ba mi di anem dai kadi kamadan ba kam kendong kadi MADAN ka ban IP kata ka linti ba pinyo ban practice ba pinyo kata ka sap ko pong pi ba pinyo ban mi na kini ki MADAN ba pinyo ban le kai ki MADAN di ba per ba pila ba kiptiyo la di ba pinpet la di pinyo ban kamai ka ji la di kada kadi ka jing tumu ma ko ban bu akhbat pi barfat ki SAMLA ki badon hangne Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills hakasingi baar kala penmi ka hukum baki sengsan perthai kimla ban chuse lama newa ki banner bat ki wei ki jat jingtho klem dayo ka jing bet shwana ka office ka DC haka hukum la ong ki party nang ni shakmat ki de ban dapan jing bet shwa da ka jingtho na ka office bat baki deiru ban weng mardor ki lama ni kinu ki tiar ba penyeng kat kum kapor bat ki kendon ki ba ka office kan ai kani ka hukum kala penmi ka kedo la sakhi ba hakini ki sngi ki bala let ki party ki ba penlong jingalang haslong bat haka district baro ka wei ki penyeng ki signboard ki lama ki banner bat ki wei ki tiar ki ba pen phalang ya ka party jongki Henry wat hadin ba ki la dep penlong ka program kim weng satya bat kani ka wanra ka jingthut yu PAIDBAH namar kim sham lapan jingbit naki bor badai pet ya ka jaka ba ki penyeng kalong ni em ka ba shngan ki PAIDBAH balet bawan
SHUH la ong baki danru ki seng san perthei ki bala pengyang ya kini ki lama bat ki jingtho haki office sorkar bat kani kalong ka ba penkhen ya ka kendon ka Election Commission of India. Kaseng Kongres Meghalaya haka SYAD-RIT kelalengkon kala penram jur ki riu baman ki bala le donbor bat thombor da ka ba penjat penpra ya ki yeng mani kristan ki ba don Jylla Chhattisgarh. Uba roni lengdo uwe ni kinong yalam ka Kongres Meghalaya ula penram jur ya kate ka jingle jongki haka ju ka por ula dawa na ka sorkar Chhattisgarh par kumjuru na ka sorkar India bade ban pensitombet ya kite ki riu baman ki bala nyon ben ki kristan rit pa hakate ka Jylla. Email messages to the Chief Minister of Chhattisgarh to ensure that all those responsible are punished according to the law available and to ensure protection of the minorities. You see, what we are afraid of is all these acts are to discredit the Congress government there. But I am sure the government there has nothing to do with it. So we will request the state government or the government of Chhattisgarh to take strict action against all those responsible for these vandalism. That's physical or otherwise. Kiseng bhalang ni kilum Garo ki bakenthop ya ka Garo Land State Movement Committee, Garo Students Union, bat ka All Achik Youth Welfare Society, kila o da ka jingtho memorandum SYAD-RIT BD MISHRA, ubadang let JNGOH ka TURA halor ki kendrum kendram haskol ba nehu ka badan hatura. Kini kiseng kila keno ka jingle sting bat jingle bam salia ki bor bapen ya ka nehu. Uziku balgram marak ulayat hu ki jingle baro haulat ya ki jing baro haulat hakata ka memorandum baki laiseng kila ai hakikti jang ulat. Tak gebeng nas kang ba nga GCU GSMC ROAY WS ni kita pla kan sini Garo Shillong pa sini maapa jong ada no abirang na Merry Christmas aro Happy New Year nak suni jangi tangau sokoba wang Cina aro nam gepa jangi tang Cina plak kusini khora ba Cina ndake bang chung plakan masia da alo suni Meghalaya governor chung TURA na ibachem uni gisepo chinga dengtang demand sang donga jeka nak song riang ben salon kengen ni huo chinga ba agitation ho ataha ya agitation ko atani gisepo da alo na keng ba chingna chuni demand ko sokani kon kuja maina chung matam de masengen Gubernur ba chung nehuni visitor na kana biaba saksa nehuni dak kepa nga uni gumen biaba yako dakta maklani gumen da alo chinga ya NGOs ki getam million ba bini jako memorandum ko ataha aro chingna gubernur dao kusakanga biya yako nami study ka imna je ko dakna makna bini jako donga uko daken nimna biya nami ku sakanga ha Hakilum Garo bon ki jingja bakla ki jupau hakikam kontrak ki ba yadai ber ki mar ki mata PAIDBAH. Kasenjuk seng bhalang Awakening Holistic Achik Movement AHAM nakathan adogre kila ujor sa menteri rangba ukon rat ki sangma ya ka jingle butu je ukon traktor banshna bat siang rong ya ka surok adogre mangsang. Ukon traktor ula lape da ka dau bilat bat da ka rong halor upumpum bat ka khendo klemda siang mauria kumba jule haba siang rong ya ka surok. Kinongalam kani ka seng kila kentu ya menteri rangba bat ki bor ka PWD ban penbet mador ya kani ka jingle butu bat jingle torti kontraktor ubat trei ya kani ka surok. Kila berthen ban penlong de ki jingya khi lada umshna bat siang rong hakarukom ka badai. Kai. Oh, si Kai. Kamay bo. Tek kamay bo. Tik na dak. Mai dak pa. Tek kamay bo. Tumu ko takpo. Tek kay. Tek po. Aro. Tek po. Galsak. Angan ni ka. Tek kay. Ya. Ang kun na rin da mudu na. Pada kitu ki Khubor lapoi sa kapakon tar hadu bangin daya syambiang Khublai Shibon.